er komið að því. Hann skorar aftur. Akkurri að skora eitt ef hann ekki. Kemst Manchester United í meistaradeildina í haust. Þetta er strákurinn. Úrslita leikur. Manchester United og Ajax. Miðvikudag 18.45. Tíðir áskipti sína 18.17 og 365.is. Stöðu sport. Besta sætið. Tengi, baðaðu þig í gæðunum. Enterprise Rent-A-Car er opinber styrktaraðili Evrópudeildarinnar í knattspyrnu. BJB Póstþjónustan er nýr umboðsaðili General Hjólbarða á Íslandi. Kynntuður úrvalið á bjb.is. Það eru stjörnudagar á Subway sem þýðir að þú fær 12 tómi bát og miðstöðvargosi á aðeins 1099 krónur. Hlökkum til að sjá þig. Subway.